Haleluia. kamata kovi pē ko ʻetau kei kamata ʻetau polokalama. So, fakamālō lahi kia Lili, ʻe tā mai pē ha foʻi fasi kae hū mai ʻa e birthday mo e fanga mokopuna, pea ko e foʻi fasi pē eni ʻoku manako ki ai ʻa Tīmoni. If you know, you know. Mālō ʻaupito. Mālō e lelei, mālō e lava mai. Mālie. Tapu mo e ʻAfio ʻi Taʻehāmai. Pea ʻoku ou kole ke u fakatapu atu kia Sika pea pehē foki kia Faleafa ʻAtalana. Fakatapu eni ki he faifekau, ko e Haʻa Taulaʻeiki. Fakatapu eni ki he Setuata Mālōlō, Taniela Taukei. Fakatapu eni ki he fāmili ʻa Tīmote Tatafu. ʻOku ou kole fakamolemole atu ʻi hoʻomou fiu tali, ʻoku ou laveʻi pē ko e tangata birthday faʻa pē ke tauhi taimi. Ko e polokalama he efiafi ni, kapau te mou meʻa pē ki heʻetau polokalama, ʻoku fakaʻamu pē ke tau, fakaʻamu pē he tangata birthday ke kamata pē haʻatau lotu. Ko e fakamolemole atu pē ki he faifekau ʻo e Siasi ʻEpisomu Metotisi, ke lava mai faifekau Sione Nauto Taukolo ke fai haʻatau lotu. Ko e birthday ʻa Tīmote naʻe hoko tonu ia he uike kuo ʻosi he Sāpate. Sāpate ako pea naʻe ʻosi fai e tāpuaki birthday. Ka ta fakamolemole pē ʻa e faifekau ko ʻetau lotu kamata pē, pea mo e hoko atu pē, ka ta fakamolemole kia Taniela Taukei ke fai ha lotu kai. Ka ko e fakaafeʻi atu e faifekau ke kātaki ʻo kamata pē haʻatau lotu. Mālō. Mālō e kau mema ʻi he siasi. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko ʻene fakafaingamālie e siasi ko eni ke tau ʻi heni ai, ke hoko atu pē fakafiefiaʻi e taʻu 70 ʻa Tīmote Tatafu. ʻA ia ko ē naʻa mou meʻa ki ai e fakahohaʻa naʻe fai ʻe hono fefine. Naʻe ʻosi hoko e ʻaho ia he Sāpate. Naʻe fai pē e lotu, e lotu. Ka ko e efiafi ni, ko ʻetau lotu fakafetaʻi pē, ko e tāpuaki ʻetau meʻatokoni. ʻE hoko atu ke celebrate e birthday ʻo Tīmote. Ko ia ʻikai ke u toe fakalōloa, ʻOku ou kole pē heni ke punake. Fakamolemole. ʻOku maʻu pē se ua. Kainanga ʻe ʻEiki. Fai pē ʻetau lotu he efiafi ni. Mālō ʻaupito. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu he faingamālie ʻo e moʻui ʻoku mau maʻu he efiafi fakakoloa ko eni. Efiafi ko eni ʻe ʻOtua naʻe talaki pē pea mei muʻa. Pea naʻe fai mai ʻemau fononga, ʻemau tūʻuta he efiafi ko eni pea mau fakafetaʻi. Mau fakafetaʻi atu ʻoku mau ʻiloʻi ko koe pē ia naʻa ke fokotuʻutuʻu, ko koe pē ia naʻa ke palani ʻa e efiafi mahuʻinga. Fiefiaʻanga ʻemau moʻui, ko ʻemau fakataha moʻui ʻi he malumalu ʻo e fale. Mau fie vakai ʻaki, ko e leʻo pē ʻo e fiefia ʻoku mau ongona ʻi he paenga. Mau fakafetaʻi ai ʻOtua, ko ia ko e tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo fai. ʻA e tamaioʻeiki, ʻoku ne fakatahatahaʻi kimautolu ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni he efiafi ni. Ko hono moʻoni ʻe ʻOtua naʻe hoko hono taʻu 70 ʻi he ʻaho Sāpate. Pea naʻe fai e lotu fakafetaʻi ʻo homau Saione ke tāpuekina mai ho tamaioʻeiki. Lau mai muʻa ngaahi taʻu lahi ʻo e koloa ʻo e moʻui ke ʻinasi. Pea ke fakaafeʻi pē ʻa e ʻAfiona ke ne mataki ʻene fononga pea mei taimi ki taimi. Efiafi ni, ʻoku mau ʻi heni pea mo hoto taʻokete, tānaki, fahu, hoa, fānau, fanga mokopuna. Ke nau loto fiefia pē ke kei hoko atu pē e fakafiefia e taʻu 70 ʻo e tamai fita. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, mau kole pē ki hoʻo ʻAfio, fai tāpuekina mai e efiafi ko eni. Fai tāpuekina mai ʻaki e kelesi faifio ʻa e ʻAfiona. ʻE tuku ke mau maʻu ha fiefia mo ha nonga, fiemālie he tataki pē ho Laumālie. ʻOtua, ko ʻemau lotu ē, mau fakaʻamu pē ke mau kei momoi atu pē ho tamaioʻeiki, kei taki pē hoʻo ʻAfio mei langi na. ʻE tuku pē ke mau fiefia pē he efiafi ni. Fiefia pē ʻi he ʻEiki. ʻOtua, ko ʻemau lotu ē, fiefia, fiemālie e fāmili, hoa, fānau, fanga mokopuna. Ko ia ke teuteu e meʻatokoni ko eni. Fakaafeʻi mai ki ai e fāmili. Fakaafeʻi mai ki ai e ngaahi maheni, kolisi tutuku, e ngaahi kaungāmeʻa. Mau kaungā ke fakamoʻoniʻaki e aʻusia e tamai ko eni ʻa hono maka maile taʻu 70. Ko ʻemau lotu ia ʻOtua, fai tāpuekina mai. Tuku ke mau ongoʻi ʻoku ʻi heni pē ʻa e ʻAfiona, kaungā kau fakataha ʻi he fiefia ʻo e efiafi. Ko ʻemau lotu, mau kei kole pē hoʻo tāpuaki pea mo hoʻo meesi ke nofoʻia ia he tamaioʻeiki. Tuku ke ne maʻu ha fiefia he efiafi ni, feohi pea mo e fāmili, ngaahi kaungāmeʻa, mo kimautolu kotoa ʻi he malumalu. Meʻatokoni ē kuo teuteu he fāmili. Ko ʻemau lotu ʻOtua, toʻo ʻa e ʻinasi ʻo houʻeiki, ʻa matāpule, ʻEiki, fahu. Mau ka toʻo ʻinasi mei ai, pea Fakamālō ʻEiki hoʻo ngaahi sino vaivai. Ko ia ko e ngaahi fatongia kotoa ʻo e pō mālō. ʻO kau ata he lotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ko ē. ʻO ke fakakakato ke mau moʻui ni ke meʻangāue. Lolotonga ni ʻo ke fio ʻa homau ʻOtua, ʻo nofo pē mo fānau. Lotu ia mo e pū mau fai. Mau fai kuna pē ʻo ʻAlo ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ki he faifekau, ko e fakaʻamu ke fai pē ha tau, kuo ʻosi fai e lotu kai, ka ʻoku fakaafeʻi atu pē ʻa e taʻokete ʻa Tīmote, tānaki kātaki ʻo fai ha lea talitali. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu mo Papa Fani ko Taufaʻahau. Fakatapu kia Faleafa Matala. Fale Matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, ʻaʻana e fatongia mamafa ʻo e ʻaho. Fakatapu ki he tīkoni, ʻumaʻā ha taulahi. Fakatapu atu ki he kau sētuata mālōlō, ngaahi fungavaka ʻoku kau heni. ʻOku ke fakatapu kia Toketā Silaoa mai mei Palmerston North, ʻumaʻā hono husepāniti. Fakatapu kia Lino, fakafofonga ʻo Fuʻumaka. Kumi ʻo Veiongo, ʻumaʻā e Mata ki Haʻamoa. Fakatapu atu ki he ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē, ngaahi kupu fekauʻaki kuo mou lava mai he ʻaho ni kae tānaki ʻiate au fai ki tuʻa. Maʻu e faingamālie ko eni ke fai ha lea talitali. Kuo mou ongosia he meʻa mai he ngaahi tapa kehekehe pē. Kae tautautefito, ko e fakataha ʻo e efiafi ni ʻoku ou vakavakai holo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha kehe, ko e fāmili. Ko e talanoa kia Tīmote Tatafu, naʻa mau toko nima. Ko e lahi taha pē ʻa ʻAlisi Tatafu Kane, ʻofa mai mei Fonualā. Pea hoko ai e Three Master e fāmili. Ko Tānaki Tau Everett, ko Niko Ngātai, Siapo Velo, ko Mahu, Mate Koala, pea hoko ai ʻa e finemotuʻa ko Lili Niufoʻou Moa. Pea hoko ai ʻa Tīmote Tatafu. Pea ko e siʻisiʻi taha, ko e kiʻi tehina ko ʻAminiasi. Ko ʻAlisi, ko au, ko Lili, ko Tīmote, ko au ʻo 70. ʻA ia ko e mau tuʻu, ʻAlisi 78, ko au 76, hoko hoku tuʻa 73. Pea 70 eni ʻa Mote. Toe pē tokotaha pea aʻu 70. Ko e taʻu ʻeku puke he 2014. ʻOku meʻa mai ko au eni ʻoku ou kei luelue holo. ʻI he ʻuhinga pē taha, ko e ʻofa ʻa e ʻEiki. Lahi ʻetau fefakamāuʻaki ʻi he takafi. Kiʻi hukeʻi hake muʻa loto. Fai pē ʻo lunga he folofola he ʻaho, talu pongipongi he efiafi. Pea ʻoku ou fakamālō atu, ʻa e siʻi ngaahi fakatuʻufafine. Pea ʻoku ou fiefia he ʻi heni ʻa Lino. Ko Ko e mali ʻo Toketā ʻAulola, ʻa Sifa, ko ʻene tamai ē. ʻA ia ʻoku taʻu 83. Pea u talaange, ko e ō mai, ʻeke mai, ko e hā hoʻomou tupuʻanga Niua, ko u talaatu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamau konga Niua Tongatapu. Ko e moʻoni ia. Ko ʻemau lele mai ʻa mautolu ia mei he kolo ko Vaituʻu ʻi ʻUpolu Haʻamoa. ʻO fai mai e kumi fonua, pea afe ai. Mahalo ʻoku ʻilo pē ʻe Tapu ʻa e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Pea fai e tupu ia, pea mau tuʻu hake ai pē ʻo tānpoe. Ka ko e anga ia ʻa e tukuʻau. Pea ko e aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku ou sio ko hoku tehina, ʻoku ou fakamālō atu Toa. Mālō. ʻOku hokohoko ʻo toe ʻai e kola mo e meʻa kehekehe. Ko e ʻasi ke siʻi e tangata. Of course. E ʻasinga mo e fasi hū ki he kātoa. ʻOku ou manatu ki he taʻu ʻe 40 kuo ʻosi. ʻIa ʻi he ʻaho ni ʻoku ou fakamālō atu, ʻikai toe fakalōloa. Talitali loto hounga mo e fakamālō fakafokangātoa. ʻUmaʻā e fānau mo e fanga mokopuna. ʻO mou tuku homou taimi ka mou lava mai ki he kiʻi sangasanga masiva. ʻOfa ke kau e ʻEiki ʻia tautolu. ʻOku ou talaange ki he mau tēpile. Talu ʻeku tangutu mo e fakaʻamu, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia. ʻIkai ke fakaʻamu ha meʻa, toe fakaʻamu pē mo ha kiʻi ipu red wine. He ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e toketā ka mautolu kau kanisā. Ko ʻene ʻi ai ko ē ha taimi kuo lolo mai ai ʻa e vaivai mo e meʻa, ko hono faitoʻo pē, ko e kiʻi ipu red wine. ʻOku mālie ʻa Vika, ko Tane Vika, fakavavevave. Toʻo mai ʻo lingiʻi mai haʻo kiʻi ipu. He ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou faingataʻaʻia. Ka ko e lingiʻi ko e toʻo mai pē foʻi ina. Ko ʻene fuoloa pē ʻa e ō mai he meʻa pē mai, ka tai ai. ʻOku pehē pē hoʻomou vaivai, ʻa ko e ka vaivai ʻa siʻisiʻi, ipu uaine siʻisiʻi. Ka vaivai ʻa lahi, ko e foʻi hina. Ka vaivai ʻa hina, ko e hina ia hono ua. Ko e tala atu pē kia moutolu faifekau. Fakatulou atu mai tīkoni, mo moutolu. Ko e pō ni, ko e tuai pē ke tau kiʻi ʻai, tau hanga leva ki heni. Ko e tātā ai pē pea fakaʻosi ki Manulosko. Pehē ʻa e kiʻi lea talitali, ʻofa ʻEiki ke toka ʻene melino ia kitautolu. ʻE fakatolonga atu ʻetau ngaahi moʻui, ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻoku ou sio ki he fofonga ʻo e Siasi Epsom. Tatau mo e hā hoʻomou ō mai, talamai ʻa ko homou siasi ʻoku mou kē, ko mautolu mau. Fānau ke mautolu ko e ʻEiki mo e kē, ko mautolu. ʻOku mamata tonu he Sāpate. Kuo meʻa atu e tamasiʻi, ʻikai toe ui. Pea ko ʻene lele atu ia. Mautolu ē naʻa mau kē he uike. He ʻilo ka ko e anga pē lau. Mālō ʻaupito. Ko eni ʻe ʻosi maʻu ʻetau meʻatokoni kae kei hoko atu pē kiʻi foʻi hiva ko eni ke kamata ʻaki ʻetau polokalama pea ko e kole ko e ongo tēpile pē ko eni ʻi muʻa, te mou muʻa and then hokohoko atu ka ko e fānau ko eni ʻe fai pē ʻenau kiʻi hiva. It's dinner time, fakamālō lahi Tauhili, ka tātā mai pē haʻatau ngaahi foʻi fasi, kae kamata e ongo tēpile ko eni, kuo ofi taha ko eni ki heʻetau pafe. Pea ko ʻetau polokalama ē, ko e meʻa pē ki ai, ʻe fiemaʻu ke tau maʻu ʻetau meʻatokoni, pea toki hokohoko atu e fakakiʻi Kiʻi fakamuna pē fakamokopuna ʻa Tīmote, and hangē pē ko ʻeku meʻa ki he lea ʻa ʻanenai, ko e tama birthday talamai mai ke vavevave ngaahi polokalama kae hoko atu ʻetau paati. Mālō ʻaupito. Thank you, Lily. If we can just have some music and the two tables that are closest, kātaki fakamolemole pē ʻeku valu, pehē foki kia Olivia, ʻo kātaki ʻo lava atu, and then we will have the next tables. ʻatā lelei ke toe takai hono ua. So please, if you would like seconds, ʻoku kei lahi e meʻatokoni. So please, kapau ʻoku kau tama koe that started, you are more than welcome. There's plenty, and entertainment will be starting soon, so please enjoy your dinner. Thank you to our DJ this evening, is Lili Lato. And yeah, we're just gonna be serenading with some of our dad's favorite jams. As you can hear, he didn't want it to be hohaʻa, just his, yeah, few Tom Jones there and then and Elvis. Mālō. Are you enjoying your meal? I hope everyone's enjoying their meal. I'm just gonna say a few words. Lizzie, you can still play. I'll just talk over the music. First of all, I'd like to thank our Heavenly Father for bringing us all together to celebrate Dad's 70th birthday. I'd like to thank everybody for making time to come and celebrate with our family. I would also like to say a few words about my dad, or our dad, and Papa. The theme of, or the message in my speech is about favourite. Our dad is probably our favourite person. Not gonna name any other names, but you know what I mean. And he always takes our side. We can do no wrong in Dad's eyes. And so tonight, we had a few favourite things for him. His favourite red wine. Initially, he wanted to walk into UB40 red wine. But then we said, maybe not appropriate. So instead, he walked into Uncle Sepuloni's favourite song, which was Elvis or Tom Jones, but the Elvis version's better. Green, Green Grass of Home. So, favourite song, favourite people. There's certain people here, or all of you are meant to be here. And he chose who he wanted to invite. So I hope you guys really understand that you are his favourite people. My lovely husband, Vila, and my brother-in-law, Nella, are going around with a bottle of Dad's favourite wine. And so we wanted all of you to cheers to Dad, because that's all he does. When you see Dad, ʻofa atu with a glass. So they'll be coming around with a bottle of red wine. Don't forget the birthday boy in the front table, please. It was very emotional planning his birthday. As you all know, my dad's brother from another mother, day one, and best mate, Uncle Sepuloni, passed away last year. And he would have been 70 in June, Aunty Ruby? Yeah, June 15th. So Dad's January 15th and Uncle Loni is June 15th. And my dad misses him terribly. So hopefully, Dad, after this birthday, you can go back home and visit Uncle Loni at Telekava. But we know he would have been here with you. So if everyone's got their bottle of red wine. Oh, also, he's got his favourite, this is what he gives his grandchildren. Favourite sota, which is for the party afterwards, favourite chips, and his peanut slab. And so everyone's getting a peanut slab. And if you come over to our house, my dad always offers you a hot drink. He always says to my mum, because Mum always finishes work early in the morning off the graveyard, goes, "Sweetheart, would you like a hot drink? Would you like a cup of coffee?" And that's my dad's routine for the past 46 years they've been married. And so we've decided to give you his favourites, which is a coffee mug and a coffee sachet, a Nescafe coffee sachet, to take home. And so when you drink your hot drink or your cup of coffee in the morning, we hope you think of our sweet dad. So if you don't mind, can I ask all of you to raise your glasses? Red wine, everyone got your red wine? Can you raise your glasses? Dad would like to say ʻofa atu and happy 70th birthday. ʻOfa atu. Enjoy. Thank you. Thank you, Lily. Also, his favourite music is being played throughout the night. Feʻauini, Tui Malakaho, Elvis Presley, the Manhattans. And so one thing my dad taught us, if any man comes and bows down or comes and punou to you at a club or at a function, you must get up and dance with that person. So tonight my dad is gonna be doing his rounds soon. And if he bows down to you, please get up and have a dance with him. ʻOfa atu everyone, enjoy the rest of your evening. Thank you. Maʻu and I come from Maʻufanga. Mālō e lelei, my name is Tali. I come from Nuʻuafaʻaho. Mālō e lelei, my name is Viliami. I am the fourth oldest grandchild of Tīmote Tatafu, and I come from Kolo, Haʻapai. Mālō e lelei, my name is Daniel, and I come from Taʻataʻa Maʻufonga. Ko e ʻuluaki fakamālō lahi eni ki he toʻutupu ʻa ʻEpisomu, ʻi he talitali lelei e fānau ko eni, ke kau atu ki he kuata Tīsema, ke tali ui pea naʻe kau e foʻi hiva ko eni, ʻi he taha ʻi he hiva ʻa e toʻutupu ʻa ʻEpisomu. So, te nau hiva nautolu. So, fakamālō lahi ki he ngaahi mātuʻa kuo ngāueʻaki pē ʻeku siasi ʻa Nela mo Lili ʻi Tominioni, Pila mo Tena ʻi ʻOtāhuhu, FWC, ka kuo nau kau mai ʻo hiki ke nau kau ha polokalama. So, ʻoku fiemaʻu ʻa ʻetau poupou ʻetau fānau ke hoko atu e hiva faka-Tonga, ka ko e hiva ko eni ko e hiva fiefia, ko e ngaahi fekau pē ko ʻetau, ko e fakaʻamu ke ʻilo ʻe he fānau, ko e ʻEiki honau tauhi ofi. And I think that's what Papa wants, that you invite Jesus Christ into your life and let him lead and be the light. Tautefito ki he fotu e ako, that we are all preparing for the weekend. So, yeah, we ready? Mālō. ki he fakamoʻoni. Ko e taimi ni ko ē ʻi heʻetau polokalama, ko e kiʻi polokalama pē fakaʻamu he fakamoʻoni, pehē foki e birthday boy. Ko e meʻa ko e, this is your life there. And we have chosen five people to just share a few words. You know, how are you connected to Tīmote? What are some memories of Tīmote? So these are, you know, we've been quite selective. So if the mic comes to you, please accept it and just a few words. So this is your life, Dad, and we're going to have a roving mic. And we're going to start with, we've heard from one of Dad's brother, Tanaki, and we're very happy tonight to have Dad's other older brother, Samuela, here. So the mic is going to go to you, Samuela Lahi, and so it's going to be five people that are, it's going to come around. The next will be Auntie Lupi, and then we're going to have Kautonga, Uncle Kautonga and Satele, and we are very proud to have and very honoured and privileged to have ʻa e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻa ʻAtele, ʻEiki Fīnau Lātū, and his beautiful wife, Toelumu. The mic will come to you, and then we will finish off with, you know, Timote's favourite thing is going to Epsom Methodist Church. You know, ʻoku, you know, Thursday, he has kalasi ʻaho, he's all ready for that. And we've grown up to know Dad, maʻu lotu, you know, on Wednesday, pea ko e Sāpate, he always reminds us, kapau ʻoku lava tuʻu he pā, houa 3, houa 4, you can stand at church and sing his praises. So, ko e kiʻi polokalama ko eni, this is your life, Dad, from five people just around here, and then ko e fakaʻamu, ko e fānau, e fanga mokopuna, they're gonna start just their short little performances, ko e ngaahi performances pē ia ʻoku Dad's favourite, ʻoku nau siʻi fakahoko. So, ko e fakamolemole pē ko e maika, ʻe tau kamata pē kia Samuela Lahi. Your connection and your favourite memory, ʻe Moela, and then we'll pass it to our lovely aunt here. Fakamolemole pē kau fakaʻamu e kata. ʻIkai ke u ʻamanaki au ia te u hūfia ʻi hoku tehina ʻa e meʻa pehē. Siʻisiʻi ia ke hoko. Ka ko ʻeku fakautua mai ki Nuʻusila ni. ʻOku sio, ka ʻoku meʻa hono poto. ʻAi kakai. Ka ko e meʻa ʻoku foki ki ai ki talanoa. Pehē mai hoku kiʻi ʻuhiki kiate au. Samuela, ʻoku kei ʻi ai haʻo kofu kaute kulokula? Ko e pehē atu. Kuo ʻosi maau. Fakamolemole ko e kiʻi sote ko eni. Ko e taʻu eni ʻe 22. Taʻu eni ʻe 22 ʻeku ʻalu ki ʻAmelika. Naʻe ʻikai ke u pehē ʻe au ia ko Nuʻusila ni te ne ʻomai ʻeku pēmiti ke u nofo fonua mo vahe taʻe totongi ki Nuʻusila. ʻAlu au he laini ʻa ʻAfilika. 2000, 2001, 2002. Kae kehe, ʻoku ou ongoʻi ʻaupito, ʻaupito. Ko e motuʻa kita, ko e lele mamaʻo mai mei Tokelau. Ko e kiʻi motuʻa Niua ni, ʻikai ke sio ia ʻi Niua. Nofo kolomotuʻa pē. Lahi hake ʻo aʻu ʻo fokoutua pē ʻo fai kiʻi ngāue he puleʻanga. Pea te lele mai ki Nuʻusila. Ka ko e, ko Helen Kalake te ne ʻomai hoʻo visa ke te nofo. Samuela hā. Pea tā ko ē ʻoku ou. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa. Te u lata ai, te u ʻofa ai, ka ko e fofonga vaivai. ʻOfa atu, meʻa hono kotoa pē. Kole ke u kae fai atu ha fakamālō. ʻOku hingoa ko Lupiteina Faupula Hake. Takaifala he motuʻa ngoue mei Haʻateiho. Uncle Lava Samuela. ʻOku lele mai mei Haʻalo Haʻapai. Ka te ke sio ai Haʻalo. Ko e taʻahine sopu au. ʻAtu ʻeku fakatapu makehe ki he tuʻunga ko Sātimote. Naʻa ku tupu hake he CCE. Kuo ʻosi kula ʻa Tīmote ia mo Sepuloni. Mo e fanongo maʻu pē ki he ongo mātuʻa. Ko e lautohi, naʻa lautohi lōua pē GPS ʻa Kolomotuʻa. Naʻa hū fakataha pē ki ʻAtele. Naʻa ʻosi fakataha pē mei ai. Maʻu ʻena scholarship ʻo ō ki Nuʻusila. Pea u ʻilo maʻu pē ʻe au. Ko e taimi kotoa pē ʻoku lele mai siʻoku tuongaʻane ki heni, neongo pē ʻoku lahi e fāmili, ʻoku haʻu pē ia kia Tīmote pea mo Toa. Toa, mālō ʻaupito. Ko au naʻe siʻi kei moʻui. Pau naʻe kei moʻui ʻa Sepuloni kuo ʻi heni. Naʻe fai atu hoku talanoa fakatuʻa. Naʻe hanga ʻe heʻeku tamai ʻo fai e kiʻi fakamuna, faʻu kiʻi hiva. ʻOku tā pē he feʻauhi mei Songotauha. Talanoa ki he tamai ʻe Toa. Naʻe ʻalu ki Tonga. Kae ke maʻu e kātoanga ʻAtele pea naʻa na nofo pē ia Sepuloni mo Tupou ʻAme. Ko ʻene fai pē, nau ʻalu pē ko ē ke nau kona. Kuo fakafekiki hake ʻa e tuongaʻane ko ē. Fakafekiki hake ʻa e ʻEiki. Ke ne ʻilo ko e pē ʻoku hiva ia ʻo ne fakaʻitanga. Ko tānaki kātoa. ʻIkai ke taʻofi ʻa e tamai ʻe Toa, ʻikai kuo ne tali pē ʻa e mālohi taha pē. Tīmote. ʻAtu ʻofa lahi atu kiate koe. Fiefia he aʻusia hotau fonua. ʻOku talamonū atu pē ke toe fakalahi mai ʻe he ʻOtua ha ngaahi taʻu lahi atu ki hoʻo moʻui, ke hokohoko atu ai pē ʻetau ʻi heni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Mālō. ʻAloha Haʻateiho. Ko e fakamuʻa e fakatapu. Fai. ʻetau lea muʻomuʻa. ʻA ia ko e kotoa ni, kau atu ai pē, malaʻe. Fakafetaʻi Tomi ko e maʻu mai le uasia. Ko e tia ko e taimi tō loto, ʻe ngaahi manatu melie. ʻE kaungā fononga, kaungā. Naʻe lahi homau taimi ʻi Kolisi Tonga. He taimi naʻa mau ʻi ai. Mau tui ko e taimi ko ē naʻe ako maʻu. Mau ʻi ai mautolu ia ʻe ono. Ia. ʻE lau ʻoua pē, pē ko ki mai. Sāpate. Ko e tō e Sāpate, ko e tō ko e fale. Ko e tō mai, ka tō mai. Lele mai pē mei ʻAteni mo Feletoa. ʻE ke faʻa lau ai, manatu melie. ʻE feʻo naʻe fai tākanga. Mo e tangata hona ʻaho. Naʻa ku muʻomuʻa pē au he Kolisi Tonga. Muʻomuʻa pē au. Toki hoa anga Tīmote, Sepuloni, ʻi au. Mau feohi ai he taimi lahi. Naʻe hoa foki e ngaahi mani ia, mo e sino lalahi. Naʻe tupu lahi pē naʻa. Ko ʻemau meʻa pē ʻoku fai, ko e fakamamaʻo holo naʻa fai. Pea neongo naʻa mau muʻomuʻa ia naʻa. Naʻa kau mālohi. Fakafetaʻi ki he tangata lelei. Mo e tangata mamahi. Pea naʻa mau sio pē ke na feohi. Naʻa mau ako ai meʻa. Naʻa na maʻu talēniti lahi. Naʻa talēniti sipoti. Naʻa talēniti ʻakapulu. Pea naʻe toe ifi foki palasa ʻi Masi. Naʻe ke pālau ʻe Kolokia. Naʻe mahino pē ia. Tīmote. Toa. Mau fakamālie, mau lele mai ki Nuʻusila ni. Naʻa ku muʻomuʻa mai au toki muimui mai Tīmote pea mo Sepuloni. Mo e toʻu ia naʻe kamata e fakaholo mai ʻa e ako tekinikale ni ʻi Kolisi Tonga. Naʻe pē muʻomuʻa mai naʻa ne tokosiʻi. Ko e toki taʻu eni 72. ʻA ia ko e scholarship ia ni fai ko ē naʻe ʻosi e 71. Naʻe ʻikai ke toe ha tafaʻaki ʻo e tekinikale naʻe fakatokuhia mai ia. Ko e ngaahi poto ʻo e puleʻanga, ʻo ʻave fokololo. Mole atu e fakamālie ko eni. Kae naʻa nau tokolahi mai ʻa ko ē, naʻe lahi monūʻia. Ko Sepuloni naʻe haʻu ia ki ʻOkalani, naʻa mau ʻi heni. Naʻe haʻu scholarship ia ʻo tamai, naʻe haʻu scholarship ia ʻo haʻu ia. ʻE fakamālie pē naʻe mai ʻo mai. Ia naʻe puleʻanga fakamuimui tahi atu. Kae ko Tīmote naʻe ʻi Uelingatoni. Ka naʻe ʻikai ke tuku ai e feohi he taimi ni, taimi ʻatā pē ʻo Tīmote haʻu ki ʻOkalani. Pea naʻa mau feohi pē ʻi ʻOkalani. Mau pē ke lahi e taimi naʻa mau nofo ai mo Tīmote, feohi. Ko Sepuloni naʻe haʻu pē mo foki mau. Mahalo ʻe ʻaonga ange ke lele ange ngāue ʻa Sepuloni ʻi Tonga he nofo ni. Kae kehe Tīmote, ʻofa lahi atu kiate koe. Aʻusia pē maka maile mo ia. Ka naʻa ne ʻilo ke tau aʻusia mai e kuonga. Ko e fakateholo atu eni mau taʻu 70. Ko mau toki mavahe. Mau toki hoko atu ia. Māhina 13. Pea fakaʻamu pē mo au, ne ke manatuʻi ko au birthday. ʻEiki, Tīmote ke, ʻai e manatu. Sio atu ki he taʻu ʻe 70, ko e taʻu ʻe 50, 60 naʻa tau feohi. Tau fefeohi. Tau aʻu ki he ngaahi tuʻunga ʻo e lotu. Tau muimui atu pē, Kolisi Puʻuʻakueni. He naʻa tau manatu pē ki ʻapi naʻa tau ʻi ai, ko e lotu kai pē, mo e lotu mohe, mo e lotu ʻā. ʻAho fā ka pē, pongipongi pē. Ko e lotu kai, kuikui pē mata, kae puke pē nima peleti, naʻe ʻiloa ʻi Siti. Ko e ngaahi manatu melie, ʻemau feohi hake ʻaho ni, ʻo fakamoʻoni e ʻofa taʻefilifili ʻa tau nasi. Neongo ʻetau tōʻonga naʻe fai, tau tupu hake. Tōʻonga kehekehe, fakatalavou, fakatamaiki, hono moʻoni naʻa tau fou. ʻA e fakafetaʻi. Ko e palani ʻa e ʻEiki, tau tō. ʻEtau fou. ʻE aʻu pē ki he taimi ʻe tau fou. Sai. Fou ko ē, ko e tau ʻi ai taimi. Fakafetaʻi. Sio ki he fuʻu kakai ko eni ʻoku heni. Fakamoʻoni e ʻofa ē. Tau fakamoʻoni kotoa. Tau taha pē ai. Ko e taha pē Sīsū Kalaisi. ʻOfa lahi Tīmote, ko e kātoa, e fānau fakalata sio. ʻO fonga ʻa mokopuna. Taimi eni, ʻoku ne lau, ko ʻetau fiefiaʻanga pē, tau ngaahi mokopuna. ʻOsi fānau, mo e mokopuna pē. Fakafiefia, aʻusia ko e mata. Ko e ʻimi ia ko Mālō-ʻIngā. Mokopuna. Ko e tau lelei, fai. Tīmote. Tala, fāmili. Mo e ʻofa lahi atu. Mau kau, mau ʻeke ʻa lea, ʻa e fakafetaʻi. ʻE lea mama. Kole pē ke u fakatulou atu. Kae tomuʻa ke u ngamonū koloa. Ko e tuku mai ʻe he fāmili kiate au ke u fai ha kiʻi manatu melie mo e kiʻi lea ʻo fekauʻaki mo e founga mo e ngaahi ʻuhinga ʻoku ʻi heni. Ko hoku hingoa ko Viliami Kinoa Lātū. Pea ko au ʻoku ou Palesiteni he Kolisi Tutuku Kolisi Tonga. Ka ʻoku ou tui ʻoku feʻunga ia. He ʻoku ʻikai ko ʻeku tuʻu ko e ngāue ko au. Naʻa ku lava mai ki Nuʻusila ni 1982. ʻA ia kapau ko e taimi ko ē naʻa ku haʻu ai, ko ʻeku fikaʻi atu ko ē ʻi muʻa ni, ʻoku kei taʻu 30 Tīmote. Ko ʻeku tau mai ki Nuʻusila ni. Kae kehe, tomuʻa ke u fakatulou atu, ʻofa atu Tīmote, ʻi he fuʻu fonongaʻanga mo e fuʻu taimi, mo e fuʻu ʻaho mahuʻinga pehē ni, kuo tau fakataha mai ai ki he feituʻu ni, ko e ʻuhinga ke kātoangaʻi mo fakafiefiaʻi ʻa e fuʻu laui taʻu kuo ke fononga ai. Kae kehe te u toʻo mai pē ha fanga kiʻi meʻa, ko e ʻuhinga ke u lave ai, ko e ʻuhinga ko e ʻuhinga ʻoku ou manatu melie mo manatuʻi ai ʻa Tīmote. ʻEku tūʻuta mai eni 1982 naʻa ku haʻu ʻo ako ʻi Saint Paul's. Pea ko e kei lele holo ʻi he taimi ʻa ko e taimi ko ia. Naʻe ʻilonga ʻaupito pē ʻa e kau Laione ʻi Aotearoa. Ko e fuofua taimi naʻa ku fanongo ai ʻia Tīmote ko e mention ʻe he kau ako muʻa ʻa e Tatafu Brothers. Tatafu Brothers ʻoku kau mai ʻa Tanaki, Tanaki ʻoku ʻoatu kiate koe. Ko e ngaahi fāmili eni mo e tuʻutuʻu eni ʻa Kolisi Tutuku, Kolisi Tonga ʻi Aotearoa ni. Pea ko e Tatafu Brothers ʻoku ʻiloʻi he Kolisi Tutuku. He ko e, ʻoku ʻi ai e tala mo e ngaahi hisitōlia ʻo e ʻapiako. Ka ʻi ai ha fonua ʻe lava atu ki ai e kau Kolisi Tutuku, tatau pe ʻoku nau kei iiki, pe ʻoku nau tupu lalahi. Naʻe ʻi ai e tō folofola ʻa e tama tuʻi Tupounima. ʻI hono kātoa e kolisi pea ne pehē, heʻikai ke ʻi ai ha Kolisi Tonga ʻe tuēnoa ʻi ha fonua muli. He ʻi ai pē e tokotaha ai ke ne talitali kinautolu, pea te nau pekepeke pē he meimei māsima naʻa nau pekepeke ʻi Kolisi Tonga. Tatafu Brothers, talu mei heʻeku tūʻuta mei heni ʻi Nuʻusila ni, mo na fai hona fatongia, ko hono tauhi mo welcome, ʻomai ʻa e kau Kolisi Tutuku mo e fanga kolisi mui, ʻoku lava mai ki Aotearoa ni, ʻoku nau maʻu fakamalumalu ʻi he fāmili ʻo Tīmote, kae ʻumaʻā Tanaki, ʻa e Tatafu Brothers. Ko hono hoko pē ko e Tatafu family, ʻoku ou lau monū, he ko e taimi kotoa pē ʻoku kau ange ʻa Tīmote pea mo Toa, mo ʻena fānau, mo ʻena fanga mokopuna ki he ngāue ʻa e Kolisi Tutuku, ʻoku ongoʻi ʻe he Kolisi Tutuku ʻoku nau kaukaua, he ʻoku ʻikai ko Tīmote pē ʻoku siʻi kau ange, ka ʻoku kau kātoa ange e fāmili Tatafu ʻi he poupou ki he ngāue ʻoku fai he Kolisi Tutuku. Ko e hoko ko e Tatafu Church, ʻiloʻi ʻe he tokotaha kotoa pē ʻi he Kolisi Tutuku ʻa e siasi ʻoku kau ki ai ʻa Tīmote. Ko e favorite place ʻoku ʻiloʻi ʻa e ʻipisōmu ʻi he Kolisi Tutuku mo e tokotaha kotoa pē ʻoku lava mai ki Nuʻusila ni, ʻoku nau ʻiloʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻi homou siasi, ʻe Tatafu Church, he Metotisi ʻa ʻipisōmu, ʻi hoʻomou fataki e ngaahi kātoanga kotoa pē ki hono kātoangaʻi ʻa e kolisi, ʻoku mou ʻalu fakataha mai, ko e ʻuhinga ko ia ʻa Tīmote. ʻI he tuʻu ko ē he taimi ni mo ʻeku manatu, ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku mau ʻosi hanga ʻe mautolu ʻo fakakalakalasi e Kolisi Tonga. Mau hanga mautolu ʻo fakakalakalasi e lanu kulokula. ʻOku ʻi ai e kulokula fakapoʻupoʻuli, ʻoku ʻi ai e kulokula maama, ʻoku ʻi ai e kulokula ʻahoʻaho, ʻoku ʻi ai e kulokula ʻoku ʻikai ke meimei kulokula, ʻoku ʻi ai e kulokula ia ʻoku kiʻi mahele hinehina. ʻI he birthday boy he ʻaho ni, te u tala kiate kimoutolu, ʻoku kau ai ʻa e meʻa ia ʻoku hoko foʻou mai ʻiate mautolu e Kolisi Tonga, maʻu ʻe mautolu ia, ko e kula ʻi loto, ko e kula ʻi tuʻa. Ko e tokotaha birthday ʻo e pō ni, ʻo e ʻaho ni, ʻoku kau ia ʻi he tokoniʻi. Ko e tau pehē pē ko Tīmote Tatafu, pea tau ʻiloʻi leva ʻo hangē ko e pō ko eni, ke ke haʻu kulokula. Neongo pē naʻa ke talangataʻa ka naʻe tuʻu e tau fakaafe, ke tau ō mai mo e lanu kulokula. Tau ʻai ai leva ko e ʻaho eni ʻa e kula ʻi loto, toe kula ʻi tuʻa. Ko e fakaʻosi ʻeku lea ko e manatu, ke kiʻi talanoa pē tokua naʻe ʻi ai ha laione. Naʻa ne ʻalu pea ne feinga ke ne tau pea mafu pea mafu lofi. Lelelele atu e kiʻi ʻuhiki ʻo tuʻu he tafaʻaki. Lolotonga e tau mo e māfulu holo ʻa e laione ko eni, ʻo tuʻu hake e kiʻi ʻuhiki ʻo fai e māfulu. Māfulu, māfulu, pea ko e pehē hake ʻa e laione taha, ʻoku ke māfulu pehē ai. Pehē hake leva e kiʻi laione, ʻai pē ke nau ʻilo ko e laione au. ʻI he ʻaho ko eni, he birthday ʻo e pō ko eni, ʻoku ongoʻi ʻe he tokotaha Kolisi Tonga kotoa pē ʻi Aotearoa ni, ʻoku ne fie laione he taimi ʻoku ʻi ai ʻa Tīmote. Naʻe mention he tuofefine ʻa Sepuloni. ʻOku ilifia ia mo e hingoa ko ia ʻa Tele. ʻA Tīmote pea mo Sepuloni. Aʻu mai ai pē ke nau ō mai ki tuʻa, mau ō mai ki tuʻa ʻa ke mau nofo ʻi homau ngaahi fāmili. ʻOku ʻikai ke mau kei ilifia ia Tīmote pea mo Sepuloni, ka ʻoku mau fakaʻapaʻapaʻi. Ko e ʻuhinga ko ʻena ʻulungaanga, he kapau te mau fakamatala atu, he ʻikai ke mou toe fie fanongo moutolu ki ai, he naʻe taaʻi, taaʻi, ʻakahi, ʻakahi, mo hono akonakiʻi, naʻe fai pē he founga ʻoku understand pea mahino pē ia ki he taha Kolisi Tonga kotoa. Tīmote, ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu, Mou talamonū atu ʻi he pō ko eni. Ko e 70 taʻu ʻo e moʻui ko e fuʻu hala fononga lōloa ʻaupito. Pea ko e toko niʻihi ʻo e kau kolisi tutuku Kolisi Tonga ʻoku nau aʻusia ʻa e taʻu 70 taʻu ʻo aʻu ai ki he 80, ʻoku ke kau mo ke laumonū ai he pō ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he maʻu faingamālie pehē ni. Pea fakafetaʻi e ngaahi ngāue kotoa pē mo hono tā fakaʻingoʻingo, mo hono tā ngaahi sīpinga ke fō ai ʻa e kau kolisi tutuku kotoa pē ʻoku nau ʻahia mai ʻa Aotearoa. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, pea ko e kiʻi manatu melie pē ia ki he Laione, kula haohaoa, kula ʻi loto, kula ʻi tuʻa, ʻa Tīmote Tatafu mo hono fāmili, my brothers. Mālō ʻOtua fai. Mālō ʻaupito ki he tau kau lea, ʻoku ou tui pē kuo kiʻi maʻu lōloa tau fakaʻamu pē ke tau fai ʻa e houngaʻia ki he ngaahi meʻa ko eni naʻe fakahoko. Ka ko eni ʻoku fiemaʻu ke tata ki he hiva nounou, mahalo ʻoku lahi ʻenau hiva. Kae hoko atu ki he keke, koeʻuhi kuo ʻosi kamosi mai e tangata birthday ʻa e hiva me ko ka. Fiemaʻu ia ke tau pā. So, we're gonna ask for the kids, just one more song, and then Dad, if you can make your way to blow your candles, and then Eunice, Tatato, be ready for your tālunga, and yeah, and that's pretty much the pro, and we have the birthday boy to say his thank you speech as well. Ka tau fakaʻosi. So, ʻola ki he fānau, mo ʻata toka teina. Do you wanna just bring it here then? Sing. Mālō, Sione Hafoka. Make a wish, Dad. I know his wishes to win lotto. Yeah. Why not? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maureen. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Maureen. Happy long life to you. Hip hip! Hooray! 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 Oh, yeah, wait, we're gonna cut his cake. He said he has to cut his cake. Te lau ko e town boy. Here you go, Dad. Mei ngalo kau. One more. Cut that one, Lily. He knows what to do, so. Ruby. We'll play Ruby's song after. Mālō, mālō, tēnā koe. Fakafetaʻi ʻo moʻui hotau ʻEiki. Pea ʻoku ou tuʻu mo e fiefia mo e loto māfana ke fai ha kiʻi fatongia ko eni ko e ʻaho fakakoloa, ʻaho fakamoʻui. ʻOku ou fakataha ki he faifekau ʻo e Epsom Methodist Tongan Fellowship, ko Reverend Sione Tokanau Tutako. Kau kole fakamolemole he faifekau kau fana he konga he fakataha ko ʻApa. Kae fai ʻa e kiʻi fatongia ʻa e finemotuʻa tuʻa ʻo taʻeʻiloa ko eni. Ka ko e, ʻoku ou ʻuluaki kole fakamolemole heni ki he ongo taʻokete ʻo Tīmote Tatafu, Samuela kae ʻumaʻā Tanasau, koeʻuhi ko e toʻo fatongia ʻo e ʻaho ni, naʻe kau kiʻi fakamatala pē, koeʻuhi ko e ngaahi fofonga mo e ngaahi sino ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni, ʻa e tonu ke nau fai ʻa e fatongia ko eni. Pea naʻe kiʻi moʻui hokohoko e telefoni, koeʻuhi ko e ngaahi telefoni mei he kau pule ʻo e department ʻo e keʻe, pea mo e department ko eni ʻoku taki ai ʻa Sione Hafoka. Ko e Lesieli Naitoko, Maliuaki ʻoku ne ʻi Fonua Lahi, USA, ko Luisa Naitoko Pale, ʻoku ʻi Mefuane, ko Laviena, ʻoku ʻAiline Siʻi, ʻoku ne ʻi Rabaul ʻi Papua New Guinea. Ko e kau fefine ia naʻa nau tokanga mai, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi he kātoanga masiva ko eni, koeʻuhi ko honau fatongia. Pea ʻoku ʻi heni pē ʻa Supesi, ko Siʻisiʻi, kae fakamolemole Supesi naʻe tuʻutuʻuni mai pē kau pule ko eni ke Laʻatotoa, koeʻuhi ko hoʻo Manako tangata ki homau Tonga ni, te ke fai pē ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ko e kole fakamolemole atu, naʻa ku ngali ʻikai ke taau mo e fatongia, kae toe pē, naʻe fili ʻe Tīmote au ke takai hono fale. Finemotuʻa ko eni, ko e finemotuʻa mei mai ko Pelefoni. Ko Fangalupe, he foki ki he Tamole, Tonga. Pea ʻoku ʻikai ke u lave ki he fiu, he ko Tīmote mei Hihifo, ko au mei Falehā. Pea ko ai pē ngaahi kole. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi heni ki he ngaahi tuʻunga ʻa e fanga tuofāfine ʻo Tīmote, Toketā Lesieli, Francesi, Ruku Taylor, ko e ngaahi tuofāfine ʻo Tīmote ʻoku nau heni. Pehē foki ki he kau ngaahi friends, pea mo ʻeku ngaahi faʻē, mo e ngaahi taʻokete, kae tautefito ki homau fanga tokoua, pea mo e fanga tuofāfine ʻo Tīmote ʻia Kalaisi, ʻa ia ko e Siasi ʻEfesō. Kae hoko atu ki he kiʻi fatongia, kae mo e anga ʻo e ʻaho. Ko e fahu ʻo e ʻaho, ʻoku ne meʻa mai he ope mei he fiu. Ko e taʻahine ia ko Vaingana, Manufangai, Fonua, Taʻofi. Ko e ʻofefine ia ʻo ʻAlisi, Papa, Manufangai, Fonua, ko e mehikitanga ia ʻo Samuela, ʻo Tānaki. Pea ʻoku ne meʻa he ope naʻe fiemaʻu ke maʻu hono fakafofonga, ka ʻoku ʻikai ke lava mai, was very short notice, he Pulelulu. Ka neongo ia Vaingana, meʻa pē mei he ope kau fakahoko ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Ko e keke ʻuluaki ʻo e taʻu 70 ʻo Tīmote Tatafu. Pe ko naʻe ʻiloa ko Mote Siʻi, Tīmote Siʻi. ʻOku ʻopiki atu pē ia ho ʻaiki ʻe Tonga. Pea ʻoku ʻi ai mo hono kiʻi nofoʻanga, ko e Fala Fāongo, ʻoku ʻalu pē he Fala. Pea ʻoku ʻi ai mo hono sila. ʻOku Vaingana, ko ʻAlisi mo Lili te na takai atu ʻapongipongi ki he Western Union, ke send atu hoʻo kiʻi foʻi paʻapaʻa pē. ʻE ʻai atu haʻo ʻilo siʻi. Ko ia e basket ʻo e ʻaho. Ko e fakamālō atu Faifekau. Ko e fakakoloa e Sāpate Ako, naʻe ʻikai ke ngata he hoko ʻa e taʻu 70 ʻa Tīmote, ko e ʻaho ia naʻe tā ai ʻa e Funga Tonga he Haʻapai. Pea ʻikai ke meaʻi he faifekau, ko e pēpē ʻo Tīmote kae ʻomai vahevahe ke malanga ʻi he Sāpate Ako. Pea ko e fakakoloa lahi ʻaupito ia. Pea naʻe lava hono lotuʻi e ʻaho ʻo Tīmote ʻi Saione. Ko ia ko e keke hono ua ʻoku hiki ia maʻa e faifekau ʻa hono kie Tonga, pea hono fala ʻaofi, ko e fala fihu, ʻaofi ʻaki ʻa e Toka 20. Pea mo hono sila. ʻE vā mai. Ko e keke hono hoko, fakamolemole pē. Ko e keke ko ia ʻoku fiefia lahi koloaʻia ʻa Tīmote Palesiteni ʻo e Kolisi Pīkopoli ʻi Tonga. ʻI he fakataha, ʻa e fakataha lahi ʻe taʻu 15 ʻi he ʻaho ʻo e kolisi. Naʻe fili ai ʻa Viliami Lātū Haʻateiho ke hoko ko e Palesiteni ʻo e Kolisi Pīkopoli ʻi Tonga ʻo Nuʻusila. Pea ʻoku fiefia lahi ki he fāmili ke ʻoatu e kiʻi foʻi paʻapaʻa ko eni, Viliami, mei he meʻa mai, ke toki ʻai pē ʻe ʻumu haʻo ipu koko. ʻOku hiki atu pē ia, hiki atu pē ia hono kiʻi pulupulu. Ko e ʻai e tau. Pea ko e meʻaʻofa, ʻe toki fai e kiʻi kuasi, ko e tala meʻaʻofa. Fakamolemole, taʻu ko ē. Ka ko e fakamālō atu, ko e ngataʻanga ia kiʻi ouau ʻo e kehe ʻaho ʻo Tīmote Tatafu. Leveleva ia. Please enjoy each other's company. Ko e kiʻi ngāue ʻoku mei aʻu mai, so please enjoy the music. ʻAtā ke mo kiʻi walks, pe mo e ʻū, we have judges here, so we're having a party soon. So ʻi ai pē ha kiʻi meʻa ʻoku fakaʻamu ʻe Tīmote ke maʻu atu e tāpapa, mālō. So please, thank you, DJ Lindley Latu. We'll just play some music. Please enjoy the company on your side, and our dessert will be ready very shortly. from the steward of the Epsom Methodist Fellowship Church, Dad's favourite. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Faifekau naʻe ʻaʻana e fatongia ʻo e ʻaho ni, fakamalumalu atu, fakatulou atu ki he tangata ʻo e ʻaho, Tīmote Tatafu, ke fakafofonga atu ʻa e kiʻi talamonū nounou. Koeʻuhi ko e tāpuaki pea mo e koloa ʻo e 70 taʻu. Muʻa ia ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene fakahoko ʻa e efiafi ni, fakafelongoaki moʻui kitautolu pea mo e fiefia ʻo e efiafi ni. Ke u fakafofonga atu ʻa e kāingalotu ʻo ʻEpisomu, pea ʻoku ou fakamolemole atu ki he kāingalotu ʻoku ʻi heni e ongo setuata mālōlō, Taniela Taikei, kae pehē kia ʻIkumalu Havea, pea ʻoku ou laveʻi meimei kakato heni ʻa e ngaahi kalasi ʻaho kotoa ʻo e siasi, pea ʻoku ʻi ai pea mo e kau taki kalasi ʻaho ʻi he maʻalali ʻo e pō ni. Kae ʻumaʻā e kau fefine, pea mo e ngaahi fāmili, pea mei he loto fale ʻo e siasi. Kimuʻa ke fakakakato e kiʻi talamonū nounou ko eni Tīmote, ka ʻoku ou fiefia ke fai e kiʻi manatu melie ko eni, ʻo fakatatau pē ia pea mo ʻeku ʻilo felāveʻi pea mo Tīmote. Lahi e ʻū meʻa ia ke fai ki ai e manatu melie, ko e tangutu ko eni ʻa e kau fineʻeiki, pea mo e ngaahi fāmili ʻo e siasi, lahi ʻaupito e meʻa te nau manatu ai ʻi he tangata pēfitei ʻo e ʻaho ni. Kae tuku ke u kiʻi manatu melie nounou pē kia Tīmote, ʻoku ʻi heni e hiva tolu, Tīmote, he tokangaʻi ʻa Tīmote ko e tangata naʻe falalaʻanga ʻi he ngāue ʻa e siasi, ʻi he ʻikai ke ngata ʻi heʻene hoko ko e tauhi paʻanga ʻo e siasi, ka naʻe ʻi ai e taimi naʻe fai hiva ʻa Tīmote, pea mo e kau ʻa Tīmote ʻi he hiva lahi ʻa e siasi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e tukuʻau mai ʻo e hiva ʻa e siasi, naʻe tokotaha ʻatele pē naʻa ne tataki mai ʻo e hiva, Penisimani Vahaʻi, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa naʻa tata ko Langai Mamahi. Pea lele mai ai ʻa e hiva, ʻi he 90 aʻu mai ki he 2000. ʻOku hanga ʻe Tīmote ia ʻo fakafōtunga e nota foʻou ʻi he taimi ʻoku fai ai ʻemau ako hiva. ʻE fai mai e fai hiva ia, pea mo e meʻa ko ē ʻoku he laʻi pepa, ʻoku hanga ʻe Tīmote ia ʻo toe ʻomai ia e kiʻi foʻi nota, ʻoku mālie pē ʻo pehē ke ʻoua. Ka ʻoku mālie pē ʻa e hanga ʻe Tīmote ia ʻo fakafōtunga ʻi he aʻu mai ʻo fetongi e fai hiva, toe fetongi pē ia ʻe he kiʻi tokotaha ʻatele ko Moenganongo Vatuʻē. Pea ʻoku toe lahi ange mo putuputu ʻa e ngaahi nota foʻou ʻoku fokotuʻu ʻe Tīmote, ka ʻoku ʻikai ke lava foki ʻa Ngongo ʻo lea he ko e konisimū. Faʻiteliha pē ʻa Tīmote he ngaahi nota ʻoku ne fokotuʻu, ka ʻoku tokoni pē ia ki he hiva ʻa e siasi. Tīmote, mau ʻofa atu. Ko hotau tala, ko e taʻu ʻe 70, ko e taʻu fakatoputapu ia. ʻOsi paasi ʻa Tīmote ia mei he taʻu fakatoputapu. ʻOku hanga atu ʻa Tīmote ia ki he 80 taʻu. Tīmote, mau talamonū atu. ʻIkai ke ʻi ai ha lea lelei ke fakafofonga atu ki he ngaahi fāmili ʻo e siasi. Mau ʻofa atu kiate koe, kae ʻumaʻā Toa, Lili, ʻAlisi, kae pehē kia Taina Rain, pea mo e fanga mokopuna. Tauange pē kia Sihova ke ne taki hoʻo fononga ʻi he hala fononga ʻi he 80. Tīmote, ʻoku ʻoatu ʻemau talamonū fakataha pea mo e fēfē ʻaki Saame 37, ʻoku ʻi ai e lea ko eni: Falala koe kia Sihova ʻo fai lelei, Tīmote, nofo ʻi he fonua ʻo ʻikai taʻetefu. tuʻu ʻo falala ki he ʻEiki, pea te ne fakaai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ho loto. Ko ia pē ʻa e kiʻi talamonū nounou, pea mo e ʻofa kiate koe ʻo fakafofonga atu e ngaahi fāmili ʻo e siasi. ʻOku ou kole atu ki he DJ fakamolemole, tā mai muʻa haʻamau pasi pea mo e kau fefine pea mei ʻEpisomu. Pea ʻoku ou kole atu ki he tangata birthday ʻo e ʻaho fakamolemole ka ke meʻa hake ki loto. Ke tuku ke fakamaʻunga kiate koe ʻa ʻemau fiefia pea mo e tauʻolunga ʻo e ʻaho ni ʻo kau fakataha mo e fāmili ʻi he maʻalahi leva e malanga ke tau ai. Mālie, mālie. ʻIa, haʻu tangata ʻaho ē. ʻApaʻapa ki he fahu ʻo Tīmote Tatapu. ʻApaʻapa kia houʻeiki, ʻEiki e faifekau, Sione Toka Nauto Taukolo, ʻo e ʻApi Siasi ko ʻEpisoni. ʻApaʻapa kia Taniela Taukei, kia Uma ʻIkuvalu, pea pehē ki he kau setuata mālōlō. ʻOku fakapuna e māfana, toa kae ʻumaʻā e fāmili. Pea pehē ki he tuʻi e fāmili, tamasiʻi ko Tānaki Tatapu. Kae ʻatā ke u fokoutua hake ke fakafofongaʻi ʻa e faʻē huki ko Sonia Foka. ʻIkai ke u laveʻi kapau te u fakahā hoku hingoa Samuela. ʻE ʻilo vave pē feituʻu ʻoku ou lele mai mei ai. Kae kehe, tānaki ʻoku ou hūfanga he ʻaho ni mo Tōkitā Lesieli Pesikoti, ʻa e uaifi ʻofaʻanga ʻo Palita. Ke u hūfanga ʻi heʻetau kui koeʻuhi ʻo loto Kolomotuʻa. He ko ʻeku lele mai ʻaku mei he ongo Niua. Niua mo Niua, ʻa ē naʻe ʻuluaki hake ai e fakalaka ʻi Tonga. Ka ko hoku hingoa ko Frances Fusitua Hafoka. Pea ʻoku ou takai fala ki he ʻulumotuʻa, ka ko e ʻulutefua e fāmili ko eni. Tangataʻeiki ko Sione Hafoka, mei Haveluliʻu, Tatakamotonga, pea mo ʻOtumuʻa. Naʻa ne ʻeva mai ki loto Kolomotuʻa ʻo mali mai mo e fineʻeiki ko Susana Liufoʻou Tauapalu. Pea ko hono foha. Is it true that when you're in Sione Hafoka, naʻe faifekau ki Haʻamoa. Pea ko Sione Hafoka, ko hono foha lahi ko Lopeti Hafoka, ʻulutefua. Naʻe ʻi ai ʻa Niufoʻou, ʻi ai mo Melenaite, ʻi ai mo Haikolo, tupu ai e faʻē ʻa Tānaki pea mo Tīmote. Ka ʻoku ou fokoutua Tīmote, ke ʻoatu e pōpoaki ʻa Lopeti, naʻe tonu ke ʻi heni he efiafi ni, ka koeʻuhi ko e fokoutua. Ka fekau ke ma lele mai mo Sione Hafoka, ʻa e foha ko eni ke fakaʻuli maʻaku. Ka ʻi heʻeku fakahinohino e fāmili ko eni, koeʻuhi ko e ʻulutefua ʻa Sione naʻe hapahapai pē he kau fineʻeiki ʻa Sione. Mo Lopeti mo Tēvita Hafoka, koeʻuhi ko ʻene tokotaha. Naʻe ʻilo fēfē naʻe Sione Hafoka hono tangutuʻanga he pō ni. Talamai Sione te ma nofo he sea. Ka ʻikai mahino kia Sione ko e lea faka-Tonga. And I said, "Sione, you need to sit on the floor." Pea ko e meʻa ʻe ma lele mai Toa. ʻE mau tuku hake ʻi Kolomotuʻa, ko laveʻi pē taʻahine ko Lupi mei he Sopo Taufa. Ne kei tokosiʻi ʻa Kolomotuʻa. Tokase kau mavika, taha kimoua he ongo fefine monūʻia. Koeʻuhi ko hoʻomo mali mai ʻo takai fala ʻi loto Kolomotuʻa, Sopo Taufa, Tonga Taʻeapa, Kolomotuʻa. Ne sio tonu e tuofefine ni ke fakapelepeleʻi hono tauhi homo tangata ko ē. Tīmote, kae ʻumaʻā Tānaki. Pea ʻoku ou fiefia ʻoku ou māfana Supiesi ke u fokoutua ki ʻolunga. ʻOku ou mafunoa e tamasiʻi ko Naitoko, kae ʻumaʻā e tamasiʻi ko Sione. Mau lele mai mo Sione Hafoka ke fakamahino e ʻulutefua ka ko hono nofoʻanga pē ʻa ʻAlisi, kae ʻumaʻā Taina Ray. Pea kapau meʻa mai e kau taʻahine mei ʻAmelika mo māmani, ʻoku ou fakamolemole kapau hala e toʻo fatongia he pō ni. Ka ʻoku ou hūfanga ʻi heʻeku tīkoni ke u fokoutua ʻi muʻa ʻi he kau ʻuhinga mo e taʻahine ko Lesieli, ko ma kui taha maua ʻia Lesieli Pesikoti, ko e ʻofefine ʻohi ʻo loto Kolomotuʻa. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa pē ki heʻeku Niua pea u salute, he ko e kolo ia ʻo e tamai. Ka te u faʻiteliha pē mo fiefia Tulafasi, Fakataufasi, ʻi loto Kolomotuʻa he ko e kolo ʻa e faʻē. Ko ia Tīmote, ʻoku ʻofa lahi mai ʻa Lopeti kiate koe. Pea ke lava mai ʻo lele mai he efiafi ko eni. Ka te ne tā mai pē heʻene kiʻi ʻōkani. Neongo pe ʻoku ongo fēfē, ʻoku fepakia mo hono tā ko e faiva ʻiloa ko ē ʻo e siasi ko Epsom. ʻE tā mai ʻo kiʻi fasi ke fakafiefia ʻa Toa. Mālō Toa, ʻe tau fai ki he tuongaʻane ko eni, ka ʻoku mālō e tehina Lopeti. Malele mai ke fakafofongaʻi. Ka ʻoku ou ongona pē Sukiesi, teʻeki ai ha talamonū pē fāmili ngaahi toko, ka ʻoku maʻa ha poka family. Ko e fokoutua pē ʻAlisi ka ʻoku maʻa Tana Ray. Mālō e tauhi ki he tangataʻeiki ko eni. ʻOku ʻi hena pē tamasiʻi TJ ʻa Lin Latu. Mau lele kotoa mai pē mei he Prescott family. Kae kehe, ko e mokopuna au ia ʻo Senisi Heimuli mo ʻAkusita. Tau lele mai pē mei Ongo Niua pē hake ʻi Haʻano mo Tātuʻi ʻi loto Kolomotuʻa. Te u fakamolemole atu, ʻi ai ha lea ka mou fie tuʻu pē pule hua te mālie. ʻOku ou sio ki he kau te kolokola palesiteni. ʻOku ou fiefia ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ki he kolokola pē ki he taimi kotoa, mālō siʻi tauhi. Ka pē ki he fāmili kotoa, te leva e lea, kae kau atu ʻo fakaʻapaʻapa. Mālō ʻaupito ki he Pikonesi, kia Francis Hapoka, ʻi he lea fakaʻofoʻofa, pea ʻoku ʻi ai e houngaʻia, Sione Hapoka, ʻi hoʻo ʻoto ke ke siʻi manatu ke fakapō. Ko e ʻaho ni ʻoku ou fakaʻamu ke acknowledge my dad. You are all my dad's favorite people. Like that's why you're all here, 'cause you guys are all his favorite people. Even his mom's family, this is his favorite people that you're here. So thank you all very much. My dad loves to smell good. His favorite is, you know, he likes perfume. And, you know, we always remind him that that's a female perfume. And so, you know, he always remember, you know, 'cause my mom likes it. So, you know, that is one of his favorite, you know, perfume. So this evening, he wants to share that. And Dana, can you please come forward? Ko koe pē te ke. He wants to share that, you know, this is a little token of our offer to these favorite people that you go and buy your favorite perfume and smell good as well. So, we'd like to acknowledge ʻa e palesiteni ʻo e Kolisi Tokotoku, ʻia mātou, Aunty Ruby Taylor, kātaki fakamolemole ʻa Sitaisa ka ʻoatu mai, ki he Tikonesi Francis Hafoka, ki he mau setuata, kia Loki Pope, and to Lolo Halaholo, and all the way from the Piua Kafahi, Uncle Louis Lino. So this is just a token of our appreciation, and yeah, throughout the night we will be acknowledging Dad's favorite things. So, fakamālō lahi atu kia moutolu kātoa. I think we have one item left, and then we want to encourage you to all dance. Ka ko e taimi ni, sorry, we have dessert. We're going to give you guys about half an hour for dessert. Kae hoko atu ʻetau kiʻi pāti, ʻoku mapuni ʻa e ʻapi ni ʻi he 11. And thank you very much for coming. ʻOku ou fakaʻamu ke acknowledge that nieces and nephews here, ka ʻoku mamaʻo atu mo e faʻē. Thank you, Tintale, Saula, for coming. I know Ellis Stein, Seth Stein, me, and, but you're his favorite, you know that. For coming, ko e foha ia ʻa e President Liufau Saulala pea mo Falamoni, who is Dad's first cousin. Hena, Hena T, thank you for coming. I know you were gonna come with your dad. Yeah, ʻafa, yeah, ʻafa vaka, and we want to acknowledge and remember your mum. Kapau naʻe ʻikai ko e taʻalunga ha mo ia. Thank you for coming with your husband, Jay. We really want to acknowledge My dad is comfortable with his Kolomotuʻa side. I know that. I see it. ʻOku mau fakaʻamu ke acknowledge hoʻo boy, ʻUhi, who can't be here, but he sends his love. And yeah, you are all my dad's favorite people. That's why you're here. And we want to have dessert, eh? Because just to sweeten up, kae hoko atu ʻetau hulahula. Mālō. So thank you, DJ. We'll just play some music. Kae tapu pē ʻa the two tables. Ke mou lava atu, and then we will move towards the end. But please, you can cut up the cake that Lily has been baking a storm this week. Have some here, mālō. Just before we have the first tāunga by Eunice, my dad really wants to acknowledge his fellow 70-year-old who turned 70 this year, Tapualiʻi Kei. My dad would really like to say happy birthday. She just turned 70, and we have a few, so a little token of our love, tapu, and our ʻalofa. So happy birthday, and here's a little offer. And now, fakamālō Kalolesio, pea lea atu e tāunga ko eni ʻa e mokopuna Tīmote, mālō. Kuo puni fanga e laʻā, ka tau fetuli pē mo e ata, ke ʻoua ʻe tuʻu matafala hotau fatongia. Fakatapu atu ʻi Taumuʻa tonu, ʻi he Sinaʻi ʻi Taumuʻa, mo e Haifine ʻo e ongo kau fālahi. Fakatapu atu he ngaahi feituʻu siliva ʻo Haʻa Livai, Haʻa Fakaʻulunga Tonga. Ko muʻa ke u fakautua atu pē he tulutulu mafua feua mo tuʻa, kae fakahoko atu e kiʻi tāunga ko ē. Fakamolemole ko e ʻuhinga ko e finemātuʻa mei he Funga Fāua, mei he ʻEsi ʻo Taufaʻāhau, Vai ko Felefonu. Naʻe fuʻu lahi ʻenau maʻu meʻatokoni. Pea mau nofo he tēpile, pea ʻoku nau fekamokamoa holo pē. Pea ko e kiʻi finemotuʻa ʻe lava tuʻu mai. Ko ia ʻoku ou lele mai ai ke fakakakato atu e fatongia. Tau ʻi heni pē he efiafi ko eni, ke tau tā pē liu. Tā pē mo tolotolo e tālafu. Ke hangē pē hotau pangai ha fau tukutuku toloafi. ʻA e māmāfana e laumālie ʻo ʻo e ʻEiki ʻi he feohiʻanga ʻoku tau fai. Tapu atu kia Tīmote, tapu siʻi birthday. Ko hoku toʻu pē. Ko homau taimi pē eni mo e masi ko kau Tonga. Ki he 1953, ʻa ia ko e taʻu ia ʻo e kau tama ko eni 70. Ko e taʻu naʻe fakahisitōlia ia ʻi Tonga. Ko e taʻu ia ko ē ʻo e hilifaki kalauni ʻo Kuini Sālote. Ko e taʻu ia naʻe hāʻele mai ai e Tuʻi Pilitānia, ʻa e Kuini ʻElisapesi ʻi Tonga. Pea fakahingoa e ʻapi ko ia ʻi Kolomotuʻa. ʻApi ko ia Tīmote, pea mo tānaki mo meʻa, ko e 1953. Pea ko ia ai ʻoku ou fiefia he efiafi ko eni ke talanoa atu. Fanongo pē he ngaahi talanoa mei he piu ʻo Tafahi mo e Funga Niu Touʻa. Ko e piu eni ʻo Tafahi mo e Funga Niu Touʻa eni ʻoku lea ko ē. Ko ʻeku kui, ko ʻeku kui, ko e haʻu ia mei he fale ko ia ʻa eni ko ē naʻe haʻu mei ai ʻa Kuini Lavinia. Ko e tangata ko Tōkanga naʻe ʻi hono tuongaʻane. Ko hono tuongaʻane ko Piponu ʻo e Funga Vailahi. Pea ko ia ʻoku ʻasi ai ʻi Maʻufanga ʻa e hako ko ia ko ē ʻo Vili Maʻalafu. Ko ia ia ʻoku ou ʻi heni ʻe fai atu ai e talanoa. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ʻi ai ko e ʻEmalata ʻo Hōfanga ke taki pea taki kupo ia. Ko e kiʻi kaunanga, ko e mokopuna ko ē ʻo Tīmote. ʻA talanoa ange pē ki ai. Neongo e kakala, talanoa mai ʻi Tonga, ʻoku ʻasi mai ai ʻa Heilala Piki pea Vela. Talanoa ai ʻa Heilala Tuʻi Lokomana. ʻOku ʻi ai e kakala ʻi Niua. Kakala ko ia ʻoku ui ko e Pua Tolinofo. ʻOku neongo ʻa e piu ʻo Tafahi mo e Funga Niu Touʻa. Ko e taimi ʻoku tau ai pea hifo ai e vai. Tafe mai ʻo ʻalu ki Funga Vailahi. Pea ko e taimi ia ʻoku toki talatalanoa ai ʻa e Pua Tolinofo. Neongo pe ko e ʻeiki, pea neongo pe ko e faifekau koe, pea neongo pe ko ha pē fē. Kuo pau pē ke ke meʻa koe ki lalo. Kuo pau ke ke tangutu ʻa fanga. Pea te ke fakatulou mo e matalaʻi pua ko ē, ka ke ala he matalaʻi pua ko ē. Te ke tulou mo e matalaʻi pua ko ē, ka ke ala he matalaʻi pua ko ē. Ko e talanoa ia ʻo e Pua Tolinofo. Mei he piu ʻo Tafahi mo e Funga Niu Touʻa ia. Ko e kaunanga ko eni. Ko e kaunanga ko eni, ʻoku ʻikai ko ha toe taʻulunga ko eni, ko e taʻulunga eni ʻa e fānau. Pea ʻoku haʻu pē mei he ʻesi ʻo Taufaʻāhau, ʻalu ki he Heilala ʻo Siumafoʻouta. Talanoa ai. Pea ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu. Taʻulunga ko eni. Haʻu ai haʻo ʻofa. Pea ke lī mai ke u siʻi kahoa. He ko e ʻilo ko e motuʻa ko eni, ko e matāpule ʻa Lavaka. Ko Taumoepenu eni ʻo e Funga Vai ko Puna. Taumoepenu eni ʻo Aotearoa. Pea ko ia ʻoku ou kole atu. Ko e ʻaho ni, ʻoku tuku pē ʻa e talanoa, ko e ʻuhinga ko e ʻaho ko eni. Ko e mokopuna eni ʻo Tīmote, ʻoku hoko pē ʻa Tīmote. ʻOua te ke hoko ki hono vaʻe, hoko ki hono fōfō ko e tō. Ko ia, houʻeiki mo hotau kāinga, heʻikai ke toe fakalōloa. DJ, please, scratch me, baby. ʻi he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e lotu fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Kae tuku muʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻemau kiʻi tauʻolunga, tuʻunga pē ʻi he māfana mo e ʻofa lahi atu kiate koe, Tīmote Tatafu, ʻi he hokosia ʻo e taʻu 70. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, masiva e nima. Ka ko e lau, ko e koloa ʻe ʻasi he māfana, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ke tau aʻusia ʻa e mōmeniti fakakoloa ko eni, Tīmote. Kole atu, ko e tauʻolunga ko eni, tauʻolunga pē ia mei he Hala Pilinisesi, ʻapi ko Maʻufonua ki Langi, fanga faʻē ʻa Viliami Siʻi. Ko e tuʻunga pē ia e māfana e ʻaho ni mo e ʻofa lahi atu kiate koe, Tīmote. Kole ke huʻi ʻenau pale, meʻa mai ha tokotaha, ka meʻa pē tangata pē ia hono meʻaʻanga, ka toki hoko atu ʻenau tauʻolunga. Leveleva e lea, mālō ʻofa atu. ko Tīmote Tatafu. Tīmote, mau ʻofa lahi atu. Ka kiʻi mokopuna pē eni ʻo tānaki, ʻoku haʻu ʻo fai e kiʻi tauʻolunga. ʻO fakahoko atu e ʻofa ʻo ʻAiseni, pea mo Sione, pehē kia ʻIpalemi, pea mo Luisa mo Laviena. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia maʻu. Pea pehē kia Suki pea mo ʻAilini. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia maʻu. Ko e fāmili mativa. Ko e ʻofa ia Tīmote. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. Ka ko e kiʻi mokopuna eni ʻo tānaki, ʻoku haʻu ʻo fakafofongaʻi ʻenau tauʻolunga, ke fakahā atu kiate koe honau ʻofa. Pea ko ia kotoa pē, e fāmili ʻo tānaki, mo e fāmili ʻo ʻIpalemi, ʻikai ke tau atu, ʻi he kātaki mo mai ʻo tauʻolunga fakamāfana, fakafiefia ka Tīmote. Kae teʻeki ke tau haʻu e kiʻi lāseke ka Tīmote ke tuku ʻi hono fale. Kātaki ko e kiʻi taʻahine ko e kiʻi Haʻamoa. ʻOfa, fakafetaʻi lava. mai ʻaku ke fai fatongia. ʻOfa ʻa Tīmote he ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku mau ʻi heni ko e fanga mokopuna kimautolu ʻo Siusana Niufoʻou. Ko e ʻuhinga ʻemau ʻi heni, naʻe muʻa mai ʻemau ongo mātuʻa ki heni. Pea mau toki lava mai. Ka naʻe hangē pē ongo foha ko eni ha fānau ʻemau tamai pea mo ʻemau faʻē. Pea hangē ai pē ʻoku mau kakato heni, he ʻi heni ʻa Tānaki mo Tīmote ʻo ʻofa heʻemau ongo mātuʻa. ʻOku mau ʻi heni, ʻoku ʻi ai e ongo māhanga he fānau ʻoku ou tupu ʻi ai. Pea kākā ʻemau faʻē ʻo ui lōua e ongo māhanga ko eni ʻi hono fāmili. Naʻe ui e lahi taha, lolotonga ia ʻoku lolotonga ako ʻa ʻAlisi Tatafu, ko e tuofefine ia ʻo Tānaki pea mo Tīmote ʻi Fisi. Pea ne fakahingoa ai e māhanga lahi ko ʻOfakitamavua. Ko e fakamanatu ia ʻene ako ʻi Fisi. Pea ui leva e māhanga siʻisiʻi kia ʻAna Kavapalu, naʻe fakahingoa lōua kinaua ʻi he fāmili ʻemau faʻē. Tīmote, mau ʻi heni pē ke kaungā fiefia fakataha mo ʻAlisi, kae pehē kia Lili mo Teina Ray, koeʻuhi ko e ʻaho mahuʻinga ʻoku kei ʻi ai. ʻOku ʻikai te u toe fakalōloa. Ka ʻoku ou kole heni kia ʻOfakitamavua, ke meʻa mai ke fakalāngilangiʻi e ʻaho, ke ʻilonga pea mahuʻinga hono ui ia he tuofefine ʻo Toa, ʻo Tānaki mo Tīmote, he taimi naʻe ako ai ʻi Fisi. Ko ia ai, fakamolemole DJ, tā mai muʻa mau pasi. Mālō. Kātaki, ko e tekiteki e taimi ʻe tau ʻolunga. Ko e tekiteki ʻa tau maka ʻo e mai tamasiʻi birthday. Mālō Sena. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo tau māʻulalo ʻi he efiafi ni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻEne hanga ʻo teuteu e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Naʻe palani mei muʻa, pea tau kolea. Tau aʻu mai ki he efiafi ko eni. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau fiefia ki he ʻEiki. Ka tau tefito ki he finemotuʻa māʻulalo ko eni. Ke ʻomai e moʻui he taʻu foʻou ʻoku tau ʻi ai. ʻE fakatapu atu eni ki he ʻOtua Mafimafi ʻo e fakatapu. Pea fakatapu mo e fanga mokopuna ʻo e ʻEiki. Te u lave atu heni, fanga mokopuna houʻeiki ka pau ni Alea Motuʻa. Ko e kāinga Kolomotuʻa kotoa pē ʻi he efiafi ni ʻoku tau ʻi heni. Kāingalotu, fāmili, tafaʻaki tamai mo e faʻē, hangē naʻe lave ki ai hoku tuongaʻane ko Tānaki. Ko e polokalama ē naʻa mou ʻosi meʻa mai ki ai, ʻo mau fakahinohino. Tuku pē naʻa kole fakamolemole, fakamatatuʻa e fakahohaʻasi ʻo toʻo homou taimi. Kae tuku pē muʻa hoku tuʻunga ke fakafofonga atu tafaʻaki faʻē ʻa Tānaki ko Tīmote. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he ko e finemotuʻa fefine. Kapau naʻa mo motuʻa tangata, ko e floor, on the floor ē. ʻO fakangata ʻa e fakalāngilangi ʻa Sonia Foka. Fāmili faʻē. ʻEmau tamai pea pehē ki he faʻē ʻa Tānaki. Ko ia kāinga, ʻikai ke fakalōloa. Ko e fakamolemole naʻa ku hanga toʻo ha fatongia. He ko e siʻisiʻi pē au. Ko e fakamolemole heni ʻoku ou lave atu. Tuku pē muʻa Tānaki mo Tīmote ke ō mai mau tokosiʻi. Kae kei fakaʻilonga atu pē. Hangē ko e lave ki ai ʻa e faifekau ko Francis. Tafaʻaki ʻo e nai toko. ʻOku ou lave atu heni. ʻO fanga mokopuna ʻo e lahi taha. Sione Takivaha Naitoko. Mahalo ko e fuofua taimi eni ʻoku ou lave atu. ʻOku nau ʻi heni. Tala e fononga holo ʻi Nuʻusila ni, kāinga. Mo e tokotaha pē. ʻAlu atu pipiki kiate ia Tānaki. ʻAlu atu pipiki ʻa Tīmote mo ʻene fānau. Mo ʻena fanga mokopuna. Pea pehē he efiafi ni. Ko e lea ʻa Francis ʻa e tafaʻaki ko Naitoko. Pea neongo ʻoku fai homau tala. Neongo ʻeku masiva mo e tokotaha, ka ko e tokolahi pē fanga mokopuna. Mo e fānau. Ko ʻenau kole kia nautolu, fakamolemole pē, ʻoku lahi pē ʻenau ui ʻi he tangata. Ka nau meʻa mai pē ke mau hā pē ha meʻa Tīmote. Ke mau lava, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Foaki pē mafimafi, ʻOtua mafimafi Tīmote. Ke laka ʻi monū ai pē ho fononga mo ho fāmili. Kae mālohi pē ke tau femofaʻi ke toe lahi. Mālō ʻofa lahi kiate kimoutolu kātoa. Pea ʻoku ou fai eni ke loto fiefia moʻoni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia ai TJ, tamai ʻa e faʻahinga ʻo Tonga Taʻeapa, fakamālohisino, ʻana mo nau, ko tau. Tulou, tulou, tulou. Ke ʻatā pē muʻa mo kāpui mo e haʻofanga ʻEiki ni, ke ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie. Ko e talafaki ʻoku ou fai, ka ʻoku ou kole ke tuku pē muʻa ke u hūfanga atu ai. Ka fakahoko atu ai e kiʻi fatongia ko eni, ko e kiʻi fatongia fakaʻosi ia ʻa e hoa ʻofaʻanga ʻo Tīmote, ʻene ko Fineʻelana Totoa Fangko Tatafu, mei he Hūfangalupe mo e ʻEsi ʻo Taufahahau. Fakamolemole pē, tamasiʻi Tīmote, ko e kiʻi fāmili masiva eni. Ka ʻoku mau lele mai mo e fānau, ʻa e fanga tuongaʻane, mo e fanga faʻē, mo e fāmili kotoa ʻo Langa Totoa, ke fai ha kiʻi fatongia kiate koe. Ko e ongo kiʻi tamaiki tauʻolunga, ko e ongo kiʻi ʻofefine ia ʻo Priscilla Lupe, pea mo Freedom Hola, neongo ko e fānau tama ʻa e Hūfangalupe, ka ko e tamaiki ia ʻo loto Nukuʻalofa, toa ko Maʻafu mo loto longolongo. Ko e ʻoatu pē ki he ongo kiʻi tamaiki, ʻo lava mai pē muʻa, ʻo ʻaki ʻa hoʻomou kiʻi tekiteki, maʻa e tangata birthday ʻo e ʻaho. Ka ʻoku ou kole atu ki he kāinga Hūfangalupe kotoa pē, mai ko Lelenga, ko ʻetau taimi eni, leveleva e malanga ko tatau ai. ʻOua naʻa ngalo Hinetaumole, mālō. Fakamālō ki he Hukupōtai, ka mou lava mai ke fai e fakakoloa mo e fakamakinga ʻa e ʻaho taʻeʻiloa kuo aʻusia. Pea ko e fakamālō, fakamolemole atu, The reason why you are all here is that one way or another, you have been a part of my life, and I truly like to thank you all for that. I'd like to thank you both, my late mom and dad, for their faith, values, and teaching that has made me who I am. Thank you. Also, those who I have grown up with and have helped me over the years. You know who you are. I can say I'm truly blessed to have you all in my life. But last but not the least, I need to say thank you to my darling wife. Plus everyone who has helped to set up and make things today happen. Now let's start with saying thank you. I hope everyone enjoys themselves. Let's go have a drink and have a great time. Please have a sober driver or ask my girl to drive for you. And let's party. to Anga Havea. The best of the female and male gown suit puletaha goes to Papa Fanifo and Vanilla. Okay, and we're going to, this is a bit of a hard one. It went to, the only couple that was was Papa Mote and Nana Toa. But the mokopunas would like to hand this to, who just waltzed in, eh, and just had some moves. Best of the waltz male goes to Reverend Sione Tuʻungafasi. And the best female, you know, for 80 plus, she still got up and danced, goes to Nena Lolohea for her dance moves. Still has the moves. And Kaute, King and Queen, cheers to 70 years from Timote Tatafu. DJ, we're gonna have them have a song. They come all the way from Palmerston North. Valita and Meseli Tongatio. So, we're going to just give them a certificate and their prize. But we're gonna ask them to come and have a waltz. Show us all the moves. Yeah. Sydney, thank you. You mean also very much to us. Thank you so much. And safe travels if you need a designated driver. I know we're here. Thank you so much, everyone, for taking the time out of your days to come and celebrate our papa's 70th birthday. Thank you so much, ʻofa lahi. Ko eni tuku e taimi ko eni ke fakaʻosi he faifekau pea tau toki hulahula ai pē to the night is young. Mālō. God is good. All the time. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu ki he haʻa tauhi fonua. Fakatapu atu ki he houʻeiki, pehē foki ki he tīkoni, pehē ki he ngaahi hoa ʻa e kau faifekau, tau kau fakataha ʻi he maʻalaʻi ʻo e efiafi. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa, Nautata. Fakatapu atu ki he kau toketā, malaʻe ako. Pea fakatapu ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Tonga. Kau kolisi muʻa kotoa pē, ʻo aʻu ki he kau kolisi mui. Tau kaungā kau fakataha ki he moʻunga Kelesi. Fakatapu ki he fāmili ʻoku tau ʻi heni he efiafi ni, ke tau fefakamoʻoniʻaki, ke tau fiefia, ko ia, ʻofasia ʻe Tīmote Tatafu hono taʻu 70. Pea ko e fakaʻosi eni hono fakafiefia ki he taʻu 70. Naʻa fai mo e tau lea lotu ʻe Sāpate. ʻAho pē naʻe hoko totonu ai. ʻE ʻosi pē ʻa e fakafeʻiloaki ʻe Tīmote, ʻo lava atu ki he kiʻi falekai ʻi Kotokolo pē ʻi he Sāpate. ʻE talamai ʻe Tīmote, ko e fakaʻosi ʻe tau ʻi he Sorento. Ko ia ʻoku ou puke faingamālie ko eni ke fai fakamālō. Ko e fokoutua pehē ʻanenai. Pehē mai ʻa Likiliki, Faifekau, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke moʻua ki ai, mau kole au kia Tīmote ke fakaʻosi ʻa e ʻatā. Ko ia, ʻikai, ʻi ai ha meʻa ka moʻua. Ko e kiʻi meʻa fakaʻeiki pē ʻoku fai ʻo ne hanga. Fai au. Kae teʻeki ke lava ʻo lea ʻuluaki. ʻOsi te moʻua Tīmote ia. Ko e taʻu tuai pehē, ka ʻoku ou fiefia lahi foki kia ʻAlisi. Taimi ʻi he ʻAlisi ia meʻa. Pea ke toe lea foki ʻe maʻa ʻAlisi ko e fakaʻosi. Ko ia ʻoku ou fiefia lahi he efiafi ni ke kaungā kau fakataha ʻi he maʻalaʻi fakaʻosi ʻo e taʻu 70 ʻo Tīmote. Ko Tīmote ko e kolisi muʻa. Mo e fakamatala ʻa e tau meʻa kotoa pē ki ai. Pea talamai, mahino mai kiate au Sāpate, ke fai e lotu ʻa Tīmote. Ko e meʻa ia, neongo ko e fakanofo au ko e faifekau, ʻoku ou kei māʻolunga pē fakaʻapaʻapa ki he kolisi muʻa. Pea ko e taimi naʻe fai ke fai e lotu, ʻoku ou faʻa sio lahi ki he ngaahi tāpuaki kehe. ʻOku ala e kau faifekau ia ki he ʻulu ko e tokotaha ʻoku tāpuaki. But what, I can't make you go to a papa. ʻOku meʻa fani fai ke tau. 80, 90. Ke lotu ko ē naʻa tau fai ko ē sa. Ko ia, ko e hala monū atu kiate koe. Hala fononga, fononga ia. Tauange pē ki he ʻOtua Māfimafi. ʻI he anga ʻo e taki ʻo fononga. ʻE foki ki he taʻahine kotoa. ʻE ke, ʻa e taʻahine ko e fānau. Naʻa ku anga palani ʻo fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama kotoa pē ʻo e efiafi. Pea ʻoku tau fiefia kotoa pē ai. Ka ʻoku ou sio, hangē kiate au, kamata ke ngaue ʻa e fanga laione. Laione. Taimi pē, ʻosi pē ia, pule ʻa e tangata pē ia. ʻOku ou ʻofa lahi atu kimoutolu. ʻI heʻetau feʻiloaki fiefia. ʻOku ou tuʻu ʻi he fanongo ki he lea naʻe fai ʻe he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku. Tau mahino kiate au tau ʻeleka ʻi he. Ka ʻikai ke, ʻoku ou fakapapau atu au ka ko e Palesiteni ʻo e Kolisi. Fai ʻetau ngāue, fakamālō atu. Fakamālō ki he fāmili kotoa pē. Tau ʻi heni ʻi he efiafi. Fānau ʻa Senu Takaiono pea mo ʻAne ki Onehunga. ʻOku lava mai, fakaʻofoʻofa mai. Fakamālō atu. Hangē pē ko e meʻa naʻe fai ʻanenai. ʻIkai ha tā kehe ia. Ko e fāmili pē, ko e ngaahi kupu fekauʻaki. Tau fakafiefia e efiafi. Tau feʻiloaki. Meʻa ko ē naʻa ku tuʻu hake pē ʻanenai ʻo fai atu. Ko e ʻOtua ʻoku sai maʻu pē ʻi he taimi kotoa. Ka meʻa ke ʻosi ʻetau polokalama he. Ka ko e hoko atu ʻi he fia, ʻi he pō ko eni, naʻa tui maʻu pē. Ko e ʻOtua ia ʻoku lelei ʻi he taimi kotoa. ʻI he fia, ʻi he fia pē fakapotopoto, fakalāngilangi ʻOtua. Talaʻofa, ʻofa lahi atu kimoutolu kotoa pē. Kotoa pē, ʻai tāpuekina kotoa kitautolu kotoa pē. ʻI hoko pē, ʻi hoko, ʻi hoko, ʻi hoko. Fai ʻetau tataki, fai ʻetau tau, fai ʻetau malu. ʻE fononga ʻetau fai ʻa e pikinai. Ko mau, tamai tangata ʻi Sione. ʻO hanga pē ʻo e fia, ʻo ʻAfio. ʻI he houa ko eni. Pea ke mau aʻusia e tōmui ʻa e ngāue mamafa ʻi he. Mau ʻi heni pē ke mau fefakamoʻoniʻaki. Mau ʻi heni pē ke mau kaungā fiefia mo e tamai ko eni, ko e tokoua, ko e kui. ʻI heʻene aʻusia mo e taʻu 70 mālō. ʻOfa ʻataʻatā pē. Mau fiefia fakataha. ʻImoti, hoa mo e fāmili, fakamoʻopuna. Ko e meʻa pē ia ʻoku ʻilo ai kimautolu ʻo fānau. Ke ʻofa ki he fai mai. Mālō ʻOtua ʻe fai tāpuekina kotoa mai. Mālō ʻOtua ʻe fai mai ki he. Mau fakatupu. Mo e mole ʻo ʻAfio. Maʻuli pē ʻo tafoki, ka tapu nai ʻapo kotoa pē ʻe fai fou. Mau ʻa mālōlō fou ai. ʻAi fatongia kotoa ʻe ʻapo. ʻOtua ko e mau lotu ui. Mau kiʻi kau fakataha pē. Mau kiʻi foaki pē lāngilangi, ke ke lāngilangi tokotaha pē ʻo. Ke ke ʻafio ʻe te ʻo mau ʻOtua. ʻO fānau. Lolotonga ni, ka ke ka. ʻAfio ʻa e mau Tamai,